Laithangnai Hojagrini salo ereng ereng phan motokjagwi tokhe rokni hai khe bike sakani ongkhorwi lamao achugwi tongnai cherai khorokbrwi achugwi tongmano mungsa kok thaisa sayawi lathi phungsa rimani. Yagulo ganao tongnai tei cherai khoroksa tamoni omo hai khe lathi rina nangkha hinwi swngmani logi logino thapra phungsa rijakmani tei kwpla manwi bai bokhrogo surwi yor thwi yor rijakmani Deska Debbarmano gundagiri phunuknai Mrinal Debbarma. Patimung patimani Khowai Hangkor Belphang Sonkhola Ponchayat amchaio. Yagulo patimungni koktwma manwi bujaknai cherairokni buma bupha khobwi nokni jaiti gostirok pal khe tamoni bagwi omo hai khe cherairokno bunani nang hinwi thanglaimani phan phunuknai Mrinal Debbarmani nukhungo. Phiyaba mungsa kok thaisa sayawino da tubuwi jeno mano bono tanmani, abo bai jagaono khoroktham yagrok tanjakha yasirok. Abo bai bachinani bagwi ayang bwkhakni borokrokbo sakno katirinani naikha. Phiyaba belaino uanajaknani kok, tamoni hinba sikok buphurule ang sikok hinwi gosiba tei gosimale nukjakba. Ulta kok phirogwi phan motokjaknai saka, cherairok chuwak de nwng, drugs de nwng haino lama kwlai tonglaio aphuru. Ano bwthana bagwi si pal pal goda tilai phaio, mungsa kok thaisa kwrwi twtwi se chaya khaya twtwi se hinwi saka. Uanajaknai kokle omo si, jesa borok phano wngthun, mungsa chaya khaya nogo thuwi tongtwtwi le nono kebo mungsa khaima kwrwi le nini nukhungo pal pal chirikhoklai phaiglak mwtaini jorao. Bwthana tokthana hinwi omo hai khe kebo phaiglak. Khwnawi naidi, o phan motokjaknai Mrinal Debbarma sakno katirinani bagwi mwkhang kosomno kuphur khlainani bagwi tamo kokrok saka. Puila Hojagrini horo, hor 3ta, 3:30 wngano. Hingke o chwng ayango ayangni manwi kisa khogwi yakoi kunu manwi manliya hingke. Hingke kunu manliya ni yang yang risa nogo bag khaina himba oro o ani baigrano ani baini bwsla. Hingke lama chuwak kephek chuwak nwng tamo nwng drug rok chak kunu saimanya. Kephek kwlaijak mane lama jat middle middle o bo achugwi tongo. Hingke norok oro tang hai tong baigana mane ang bumung khuya koi, deksa kulu hinwi ang bungo. Wngko tei masa bini logi Krishna bo tongo, ma abo ani baini bwslano uro wngko Melgongni para kwtalni Krishna bono bo ang swngkha, kisa dagari bo nokro tang khalai lama kwnwi kwchar rogo kisa side khawi norok achugwi phone naina khe naimaya da phai keno phone nailai tongo borok, aphuru kunu ano kunu kok saya da, hwnkhe ang tei swngkha wngko Krishna nangkha, aphuru Krishna kutu kutu kha, hari da wngko mama songse, hari da wngko chwng oroni sakhe iro thalaiano hinmani, oro tongnai ang thaiya, kuno thaiya, baini thangmani ba hinwi o wngko, ano wngko, bo ati ati phunukha mane a bolong side twi. Bo jat wngko borok hinmani a lama kwnwi kwcharo aswk bari bo phone nai tongo. Kunu bokhorok twi siya kotom buya. Pura ibi kephek lut. Hingke wngko ang ati hinwi wngko phaikha hingke ano tokra tokri wngko. Bokhai borok kotor ba, bokhai bwtwi ba, bokhai borok ni wngko ba, oro bo lama side sanai o, oti khai tong wngko. Oro kutuliya, oro tongni hinwi wngko. Bokhai thangkha, side wngwi thangkha, bokhai wngkha kutul thangkha kichina kha, hingkhe bokhai tokhon kutuliya. Jaga ano umpire rok tongo, wngwi thangkha, hingkhe tara himung phaikha, phaiya koi bo, oi niji mama rok ati kok saba bo saba, bo din mama sibla, ni bo himkha. Borok mama, borok ni wngkha ang mama wng siniya hinwi hino. Ang khe aphuru kisa lai, lai koi phaikha ta, hingkhe aphuru antra no, tara himung bo kok singkha ta, niji okra rok bai ati kok saba, niji mama rok bai hin samani, borok mama wng simiya, nini hinle te sajra okla wngna bla ati kok sari hin saka. Mase okra okra semiya borok okra bo yang di thangmaya diba, bo yang kinari thangmaya diba, bo tamo oro wngko sung tongmani bo, ati nungkha hai wngkha ang thangya koi, wngko ka thangya koi, tam nono ang tam hinba nono ang kaham bagwi sable, lama rogo ati khe chuwak kephuro, chuwak nungwi rogo norok hai boyoso, muti muti rok hai lama kuni kwcharo achugwi ta tongdi, side khai no uru rogo achukma jaga rok tongo, a rogo phano tongmaya diba lama buyan di laio kaham wngko tabuk tini puja ni din. Bike rok phaio, lama just kwrwi just achuk tongo, nogo side khe bo side buya kotom buya, wngko side bo achuk ya kotom buya hinwi ma je wngko ano wngko bo ang baio, mane nwngkha boroni wngko ba, wngko boroni phan gana nwngkha boroni wngko ba, abo ano ati hinbai nai hwnkhe abo thapra bungsa rijak kha ta, ano hinai ang nini sabo saimanya ang nini ma, nini buphani soman hinwi ma je, mung simi ang boroni mama hinwi hino, ang thapra bungsa rijak kha, abo hwnkhe ano ang bai thango ta. Ang thango, nono nwng ano thapra nai hwnba bo bwsa sika. Bwsa bai koi thangkha bo ayang, tisa kutul thangkha, nwng ano ang ko thapra nai, nono nukgo tini borok phwnangya, phwnang kha phwnang hwnwi ani bumung khu. Minal kha minal, nono tini bo phwnangya, nono bwthanai, nwng bwtwi khe yok nai hwnwi hwnkha khe ang teisa thangkha, tei thangkha nwng da, o, nono ang kaham bo phwrwngba nwng tamo ang kola, aswk bari la hwnwi tei mane gosi pungja rikha, hwnkhe yasku rok nangkhana, hwnkhe kisa tei thwi phaikha. Abo khe ang bo nukha, hwnkhe tokhono ang wngkha bo aphuru khe bahaino thangkha, nogo thangya khe bini masongno sai rikha na, aphuru khe bini ma songno saya koi, aphuru hoite chirikhogwi phaikha, oi phana ongkhordi, phana ani bumung khulai jotono pal hailaikha, chukti waisa no chirikhoklai, phana ongkhordi, tamo wngkha, muti khe bui ho, muti khe wngkha khai ho, wngkha ongkhordi, ongkhordi, phir phirkha bwtharsinani, nok nok sojak kamani bike bokhoknani hinwi phailaikha, phailaikha khe ang nogo, ang to nogo hapaikha aphuru, hapaikha koi wngkha, ang wngkha hapaikha koi tongwi tongphaikha ta, hwnkhe tong tongphaikha borok phailio, waisano wngkha oro rogo gudang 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 hapaikha, iko morok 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 swkakha, hwnkhe dogarok bumkhokha, waisano gora wngkha bini logi tongo tin jona, wngkha Soroj, hwnkhe tei Omorjit Debbarma, borok bwtha boyong, hwnkhe tei Kumui, mane wngkha ni a cheraini bini buma bupha. Bini ama, bini bap, bini wngkha babu. Joto, joto, joto gora twijak, abo ani, mane ani bai ani kumui ta. Hwnkhe wngkha borok joto gora twijak, ekmatro bai simi twijak. Hwnkhe ang oro bwthaikha bai, abo nwng wngkha bujikhadi, hinwi hwnba borok ano kunu bujina naiya. Wngkha waisano bumung khaino tang, tang wngkha ani bwsano bo hinwi bo hai dagari rikha no o doglamo. Hwnkhe ang waisano kwlai thangkha bwdapsa, hwnkhe ang bai nwng abo bujiya tamo ano dagari khe hwnma se ang teisa bwsa yakoi ati khe hinkha ta. Amo se khakrang bwsla wngkha Omorjit waisano gusi phungjak rikha wngkha udi dokolo. Mane wngkha kunu khaijak liya ta kisa kisa sai tongo, oro khoro bo liya wngkha oro di mane khunju thak bana. Hwnkhe ang hai tamo abo pung wngkha kunu saimani tangyani wngkha mane kok bujiyani tangyani nok abo tamo phungyano gora kotor kotor tilai nok rok wngkha ui ano wngkha bui tongkha hinma se. Isi ridi abo to ridi hinai to oro yang oro ebe kusma kre wngkha bini wngkha petwa wngkha Soroj. Ebe muti khe haja se oro, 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 hwnkhe bwthakhai oro. Hwnkhe kumui khai wngkha oro, hwnkhe bai khe jat bwskango. Hwnkhe bwta gusi phungjak rikheno ang ati hinwi sakheno waisano bokhorok hinwi se waisano wngkha bokhorok thapsa hin oro hin oro. Bokhorok wngwi tongkha oro bwnwi tabuk kwchak wngwi oro bo tabuk mane mo khai thwi phailiya bisingo chapjak kha mo bokhorok oro bwnwi tongkha. Hwnkhe tarpore ridi kwa, ridi, ridi hinwi abo pal pal laikha, putu pal, putu, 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 hwnkhe ang yang oro wngwi thangkha. Guri, guri yakoi, guri yakoi bunai bo, yakoi bunai bo, wngkha lathai bunai bo, gora bai rinai rwo, o bisingo oro rikha. Hwnkhe aro jini mrwkhe thangkha, hwnkhe borok ano bubo, hwnkhe aphuru boni yakrok kisa nangkha bo, kwcham nugo boni yak rogo. Hwnkhe wngkha muti, muti rok kisa kwcham nugo. Kintu bar wngkha borok miya je ano swrangsa channel ano je wngkha je rimani abo jotono mitha abo wngkha kuno, kuno tanya ang abo. Mane jodi no tana hinwi tang kha hwnkhe bo mane yakphano chokhamo totra phano chokhamo je kuno borok ta khunung khamu. Ang ko tanya ang mane ani jan rokho khaina bagwi ang bono wngkha damani ang wngkha oi mudi khe kaisa bokhorok yak thwi khorok twtwi ang mudi khe thangkha borok ano riphi riphi buwi boni yak rogo nangbai kha. Hwnkhe wngkha tarpore ang side o khai kun mote ang mane suk wngkha koi side o khai thangkha hwnkhe abo ani nok rok buphang gwrang gwrang ang khna baikha. Iko nok rok jotono buphai kwrang baikha iko tini bo suplakha. Hwnkhe iko godra bo khitarkha, iko nukung saka rogo jotono mankha. Hwnkhe godra bo tongo je ano bumani godra borok adino pura nok no hoiteno godra tubui yakoi already borok baljak. Ang doga phiyok kheno, doga phiyok ang nukha kheno borok jotono ebe godra baljak ang bokno nugwi phaikha. Kintu borok ang khe bwla ani bai gwnangno ang mane ang guardian hisabe bono kephek nugwi ang bono phwrwngnani mase, phwrwngnani aboni mase borok khai mane kunu wngkha abono saya borok hai mane kunu guardian boya mane ani wngkha ani mama ya hinje bo ano siniya mane khai ano borok tubui oti khe nogo akramon khaibaikha. Keno borok ang adi wngkha dan hari ang adi wngkha pakuya hwnkhe borok ano bwthangni pura target phaimani. Keno ang kisa wngkha adi khe wngkha bai ang khali adino yokha. Nini bokhorok rogo ta koita rok silai rijak tongo? Ani bokhorok wngkha silai totally wngkha sata nango mane soita riyokha, tei kaisa hwnkhe wngkha riliya, mane abo khe bukur bukur sokliya, mo rimaliya hwnkhe mono wngkha bono bandage bai wngano hwnwi borok totally wngkha soita rihokha. Hwnkhe tei oro romjak, oro khe wngkha bithi mane wngkha mani kisa rihokha, hwnkhe ano molom rok rihokha ta. Tong. Case khe to nijera nijera amo ang khainani thana muchungya mane wngkha tabuk ani bai wngkha ani apon bai ni wngkha ba wngkha case khe to jodi borok wngkha khlai kha ang khainai mane ani je borok ani je nok wngkha mani, nok wngkha mani buphaijakma rok jodi borok salai kha mane khori puron rok kisa riya wngkha riya hwnkhe ang bo mane wngkha mane ani khlaimani ang khlainai ta. Nokma parani bung? Asino para hwnkhe Uttor Melka. Nini bung khai? Ang khe Mrinal Debbarma. Hwnkhe nini nukhungo nwng simi da dukhu mankha, nini bare bo dukhu manai rok tong? Ani nukhungo ano simi se borok target khe bono phaiba, ang simi dukhu mankha, ani bwrwi no bo, ani bwsa bo kuno dukhu manya, ani ama masa tongo, already borok tujak. Godarok, iko godarok naimano, iko team rok. Hwnkhe bong logi hwnkhe borok puila phuru hwnkhe char jona borok. Mane, wngkha bai bai kumui, hwnkhe tei kaisa logi hwnkhe borok bwtha phai Omorjit bai wngkha Soroj. Borok jotono already goda gwnang. Iko dongdari ta dongdari kolok kolok goda. Borokno duo, a dongdari bini buwa no ang wngkha bubukha nukha hwnkhe nang hwnkha ang wngkha thwi pai hwnkha ang mokol da tongkha ang kunu phano samile mokol ang kunu phiyok maliya. Aphuru kai. Hwnkhe ano phimung rok bai kha oro rogo. O phimung rogo hi oro sata, soita silai nangkha. Hwnkhe oro hi rok bon tongo ta phano. Ta phano hwnkhe bokhorok rok mihin tongo. Mai rok chai maya, mani kwrak war maya. Twi rok mani maichung norom rok sati rok manwi ta. O khorok bwrwi ni bumung khai tamo? Khorok bwrwi hwnkhe iko Omorjit, hwnkhe tei Soroj, hwnkhe tei Bikuna, hwnkhe tei Nilima. Mane ani bai bai kumui ni bumung khai Nilima bai Bikuna. Hwnkhe borok logi twi phaikha mane a kwnwi tei kwnwi twi phaikha abo Soroj bai wngkha Omorjit. Bo jotono already goda gwnang ekmatro bwrwi simi se, o bai simi se wngkha kwrwi yabuk cha borok hai. Nini bai khe abo apon bai da? Jar ani apon bai, mane wngkha bini thwibere phaimani ang hwnkhe bo phaikha ang phaimaya, jar ani apon bai. O apon bai ni bwsa hinwi ang bo kha kwrwi mane wngkha ati kephek nugwi ang bo bono ori ta tongni hinwi wngkha kaham phwrwngna thangni borok ano ori khe nogo thangwi akoi borok twi akoi ang nogo iko akram khai akoi bwthana hinwi phai nokni aron hoite no phaikha para to iko chini hapung kaisa bai kheno malaio lunga kaisa bai kheno. Hwnkhe wngkha aro hwnkhe chiri khuja, hwnkhe oro bo waisa no doga gwnang gwnang hai kok dewal rok sokak sok bai kha, hwnkhe ang doga pherwi kha, hwnkhe no kok lam bujino ano wngkha bukha hat laikha, goda rok bai bukha, hwnkhe ang kunu yong no motok kwrwngwi ang dati khlai pakao kha, aphuru bongni yak rogo kiching nangbai khna, kisa kisa kwcham nugo ang, wngkha miya wngkha social media o nugo kisa wngkha kwsa yak rok wngkha po, mwtwi rok kisa wngkha po. Hwnkhe kendo ang tana hin tani abo, borok je sama kwkchari kwkchano hwnwi, wngkha samani abo jotono mitha, kendo bo kwkchari kwkchang hwnkhe, da bai kwkchari kwkchang hwnkhe, wngkha tobo khorok bwrwi bera masa to wngkha khunu hamo masa thwi kamo, thwiya phano, yakhon chok hamung, yakhon phano chok hamung, yakha phano, bokhorok phano kagwi uri wngwi thangamo, totra phano chok hamo, thwi pai thangamo. Hwnkhe obo no ang ja ani jan wngkha yokna bagwi ang wngkha ba bwrwiya hwnkhe ang bo mane wngkha mane ani khlaimani ang khlainai ta. Nokma para ni bumung? Aswk para hwnkhe Uttor Melka. Nini bumung khai? Ang khe Mrinal Debbarma. Hwnkhe nini nukhungo nwng simi da dukhu mankha, nini bare bo dukhu manai rok tong? Ani nukhungo ano simi se borok target khe bono phaiba, ang simi dukhu mankha, ani bwrwi no bo, ani bwsa bo kuno dukhu maliya, ani ama masa tongo, borok dukhu maliya, kendo ba ani ama masa kwrwi ano teibo bukhamung, ang khiklani sikamo ma masa ano mane bo, borani ma mana rok khaikhe bo kendo ani bokhorok phaljak ang siliya, mane ang tei nino khwnakha wngkha mana wngkha a bwrwi mana khaikha hinwi aswkno. Kok bujiyani tengni nok abo tamo hwnkhe no gora kotor tilai nok rok wngkha wngkha ano wngkha bui tongkha hinma se isi ridi abo to ridi hinai to oro yang oro ebe kusma kwrwi wngkha bini wngkha petwa wngkha Soroj ebe muti khe haja se oro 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 hwnkhe bwtha oro hwnkhe kumui khai wngkha oro hwnkhe bai khe jat bwskango hwnkhe bwta kusi puja rikhe na ang tei hinsa khaino waisa no buphayung ri se waisa no wngkha bokhorok thap sai hin oro hin oro. O bokhorok wngwi tongkha, oro bwnwi tabuk kwchak wngwi oro bo tabuk mane mo khe thwi phailiya, bisingo chapjak kha mo bokhorok oro bwnwi tongkha. Hwnkhe tarpore ri ri kwa ri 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 hinwi abo pal pal laikha, photo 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 hwnkhe ang yang oro wngwi thangkha. Aro khe waisa no oro thangkha, waisa no thwi phaikha, thwi phaiya, thwi phaiya koi ang wngkha muti khe muthuk no wngkha nok je habwi ya koi tam tong hinwi kunu ang mane ani jan banchina bagwi ang je manwi rwtukha hwnkhe, manwi rwtukha hwnkhe ang da manwi rikha do, dasa, hwnkhe dasa manwi rikha ang wngkha muti khe khaitino muti khe, muti khe pagwi wngkha ang thangkha hwnkhe borok joto ano gurijak. Ang wngkha ani guardian hisabe ang ani baigrano kaham phwrwngna thangma se mane ano ati khe akramon khaiwi bwthana hinwi borok direct no chirikhogwi pheli nok no hoitino. Abo bo joto borok ongkhorwi, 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 nokni ongkhorwi bwthai kwlangnai, nok buphai kwlangnai hinwi. Eko jotono wngkojak bole loot wngjak bike bo kwlang hwnba a dino bike oro, oro rijak, bike bo hwnani soknani petrol na tikhlai petrol nahari hinwi hinwi tongo. Hwnkhe ang side o kharjaknai si yango kenobar ang aro no tong tong hwnkhe, ang aro, ang aro tong tong hwnkhe borok kebono phano wngko, wngko glak khamung, ano pura bwtharwi kwlang khamung. Bang rok toro hwnkhe nang phajo hwnkhe khona guru guru khona ma tamo guru guru phailai go ma tamo ngo dakai ni dakai di sobdo hai phaikala ma tamo kirima sa ang ate dagi bwjagwi wngoi tong bole. Ngo ma tamo thasa se phai ba oro doglam sa phai ba sai mani a borok bang mani jono goto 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 tei ja oro se dom sa khai dom tong phai ha no ma tamo tamo hini hinga. Tamo, tamo, ani bwsarokno bokhorok phatiri boi rohoro. Bikon bokhorok phatiri boi rohoro sabo. Biko boi rohoro, nini sala. Nini sala boi rohoro. Ani bwsajwkno hinpai da ano. Nini sala boi rohoro hwnwi. Ha. Lama, bokhorok phatiri boi rohoro ba. Ati jang phalina nang ba. Ba gota tubo. Muti jang phalina phalina nang ba, nang ba tamo. Kok bai kok salai, bwsa bai khai swnglai gra de teba. Ai ba gota bari wnglai kha. Nomo tamo tamo hinwi kiphil, kiphil de kiphil hinwi kiphil na naimani. Yak se ukhurwi phailaio. Mono se dagar saba khailai se oro se swk swk jai ton saba. Bongno urok saba ang sai sai tong. Yabo khama no khailai kwrwi. Urok ma se urok ang. Gora kaisa seka ani bwsa mari yang ni. Ma bu kaisa se kwnwi rok bulaio. Te masa hai khe bukha te masa buo. Baksa baksa kwnwi khiklai le gora. Ba, absa khe bon khonta. Mo mayo, borok olo bo. Horo phai bwthar ma phainai, bong mwtwi tobong je ta. Bwthar de jagai bwthar ing phainai, uru, uru simi. Risi ri ri, bwswk bwthar ri, bwswk bwthar ri hinwi. Bwswk bwtharnani, bwswk bwtharnani hinwi bulai nang phailaio. Ebe ri kasano kwnwi rok bui. Uro khai bui akhoi usui thangmani. Odo manwi bwsala kwchak. U ito. U sakhoi usui thangma bai u, ukolog tei kwlai rikha. A kwlai sari khe bo. Te masani buna hi phaikua, te maknai, te maktham kwrwi kiba, gota tei ja, te maktham buna hi phaikua hwnkhe, masano gota urok sako ang. Asani khe bo masa urok kapkha, asani khe bo da twi thaka da nongkhore urogo. Abono o sujara ang rwtharkha, ma manwi rwliya, nono rwliya. Abo saimani yo. Nwng abo tamo nwng kolthai ma chana bwrwi twtwi. Bak se mani yo. Nwng tera hodang hodang si chama ba. Abini nugwi chokro buk chai. Ang masa kwrwi khe borok bwthar kwlango, bwthar kwlangnai kwlangnai se phailio kha. Bwthar chakhe bwthar hini bwrwi bwrwi charai charai. Abo kun kok rok diba. Bo hamya ba nwng tongkha na. Bo jiswk chaya bai tong tongkha. Amtwi de khaibai na nwng se tong ba ha. Bo ba chama chaya salai di. Chama chaya salai bono dabi dosa phindi. Bini agono sari ridi. Salai, salai kok lai. Amtwi de bono khaina bai no. Amtwi de khaina bai se hamya no kha, kisa chaya no kha. Hamya no kha bono hamya da khai bwthana bai no. Abo kono ekta kok da. Bini naha nuha na kwrwi sengla. Bini kaisa takhuk bukhuk kwrwi sengla. Amtwi de bono khai man bai no. Abo kono kok da. Bo oro bo phai ate khe khabele no. Oro bo phai. On bagai saja rok se kisa khlai di. Rok se kisa khlai di. Ang khali jana. Saja rok se kisa khlai di. Oro bo horo bo phai akormon khai bar dor dor khai phai. Da goda twi bar. Da goda twi bwthalai. Bwlang thamon bwthana se hinai tongo. Bono kon kok ga borok balai ma kwrwi hinai ma kwrwi. Bwthana hin phailai mani nok ni hoite na borok se rok hai ka nokhodi nokhodi hin bumung phui. Tophano ang ani bwsaino dogo soitan kha ta nokhodi, borok jeswk khai tong phaito hwnwi. Tophano dogo phiyok jakhai phiyok di, goto koto koto twi rw hai hwnwi ani bwsai dogo phiyok kha ta. Buji gadi bai, buji gadi, ani kok buji gadi mase bujiya. Risi de, risi de, bwtha kwlangna khai, bwtha kwlangna hwnwi. Chwrok khong lai mani sai mani liya, hwnkhe buji gadi hwnma se bujiya. Dogo o se, o se khita rwi bujo. Thikla yo bai se nogo. Nokhola, nukabo kosa, nok bini kosa wng tongkha borok. Abo je goda bai tap saka tap hinmani aiborok no. Ulo khe aiborok no atwi mang khai mang atwi mang hamya bobo yongno pot kwrwi kha bokhorok phungsa rijak ang khai. Da naha kata kha da bai tap kata bo aphuru khai. Ba twi khai thwikha mo dino sa chwng khamo nok ni khang chwng kok lai kha borok. Bo tana hwnwi se phaio hwnkha borok aphuru bai bukhuk kwlang bukhuk kwlang hwnwi. Bo sajwk hwnkha thwi thwikha mo ani mama tongwi se ang bwsa gwnang hwnkha kunu khaimya bwsa bo bamjak hwnkha. Ulo khai thalaikha, thango, phailai bong nong borok jotono phaibai suka aphuru bo. Case rinani, case rinani, mani khe tong hamya hwnwi. Gang ma hinda, kam haya, buji gadi, buji gadi, thamni cha, thamni chaya. Buma bupha phaikhe ang kunu wng glak khamu, buino logi twi phaio hwnkhe borok bwthana target hwnwi, koto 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 twiwi. Hwnkhe Bokhorok ani bwsani khe bokhorok dukma kha silai. Chwngbo satta hinmani soita rikha po, tei kaisa khe bahan sokya hinwi rwya po, village o paino mano hinwi. Bokhorogo kaisa khe rohorjak, muitu jila o rohor tongkha ta, phikungo bo bujak, goda bumani mar kwbangma wng tongkha kwchangwi, hati kuti twi wng tongkha. Hwnkhe norok tabuk tamo nai? Chwng tabuk wngkha naikha, dabi dawa naikha chwngbo bumani. Nokhe bini tamo kwlai bini? Ani, ang khe bini bihik ta. Khaidi sajago. Bo abo tabuk chwng aboni bagwi naikha dabi bong thani. Nono Agartala thani hinwi? Agartala thani hinwi chwngno doctor report rijak. Wngkha 2 din, 3 din bisingo thani sako. Achomsa ulo phano wngkha ni bobisot ni bagwi nwng je phano wng thang mano, bokhorogo bwla berano bwla hinwi sako. Effect wngano hinwi sako. Abo chini thani rang khoksa phano kwrwi tabuk chwng. Ani bwsai simi se nogo kebo kwrwi, ani buma bo ranjak chwng kwtham se. Bo kam khaikhe se chanani. Kam kum khaimaya ta khai, chwng bwkhe chalai tongo tabuk khai.